no kuv yog Ntshiab Qhua xeem Yaj, nyob rau teb chaws Nplog, Nyab Laj qaum teb. Mas hnub no kuv hais no rau tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws nyob rau lub qab ntuj ntuj khwb no. Mas hnub no kuv hais ib zaj khawv koob los tsa khaub thuas, tsa qhua maj qhua pias, muaj ib phaum kab mob qhua paj qhua pias mas kuv los hais ib zaj khawv koob no mas zaj no mas tsa qhua maj qhua pias, mas hais rau sawv daws mas leej twg tsis nyiam mloog los kuj tsis pom qab li cas, leej twg ho nyiam mloog los ho los nrog kuv mloog, ho khaws tau coj mus muaj mob muaj nkeeg ho coj mus ua rau tej me tub me nyuam kwv tij neej tsa sawv daws mas ua thaum twg mas kuj zoo thaum ntawd lawm. Mas kuv zaj khawv koob no mas hais ua no, tus mob no mas koj sawv los tuav nws ob lub pob ntseg, koj hais ua no, zaj khawv koob no mas hais no na, mas hnub no mas kuv hais rau sawv daws mas sawv daws los nrog kuv mloog na. Sib lauj, kab maj chib xeeb lauj, vaj xib hwb mas pab tsib xib hwb lauj, yeem tawm mas ceeb tawm yeem kub mas ceeb kub lauj, hoom tawm koob mas hoom tawm mus lauj, hoom tawm koob mas hoom tawm cas lauj. Kab maj nyab thaij xeeb tshaj tais hum vav lees mas tshwm phim vav lam thab thab lauj, kab maj chib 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 chib. Hais npaum li no na, zaj khawv koob na. Rov hais ib zaug kom qeeb zog. Sib, kab maj chib xeeb lauj, vaj xib hwb mas pab tsib xib hwb lauj, yeem tawm mas ceeb tawm yeem kub mas ceeb kub lauj, hoom tawm koob hoom tawm mus lauj, hoom tawm koob hoom tawm cas lauj. Kab maj nyab thaij xeeb tshaj tais hum vav lees mas tshwm phim vav lam thab thab lauj, kab maj chib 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 chib.